Sebagai modal perang Ini Perwakilan dulu dengan memandang Sekarang Selayaknya seseorang belajar Memegang senjata-senjata Apakah pistol atau ya, Apa sajalah Agar ketika terjadinya perang tidak asing bagi seseorang untuk membela agamanya karena pada dasarnya kita ini dipastikan akan kembali berperang karena tanda-tanda kiamat itu nanti akan terjadi perang besar-besaran antara Yahudi dan Islam jadi memang perang itu sudah menjadi takdir Allah Subhanahu wa taala. Orang yang belajar memanah itu di dalam hadis yang belum sempat kita bacakan itu disebutkan bahawa man rama bisahmi fi sabilillah barang siapa yang berhasil memanah orang-orang kafir dengan satu busur panah artinya satu busur panahnya bisa mengenai orang kafir kana lahu nuran yaumil qiyamah maka Allah akan memberinya cahaya di hari kiamat hadis dengan raja sahih li ghairi jadi begitu penghargaan Allah kepada orang yang belajar memanah lalu kemudian menggunakannya untuk membela agamanya dari serangan orang-orang kafir. Baik. Kita lanjutkan hadis berikutnya. Ini tidak semua hadis kita bacakan, banyak yang kita selangi yang saya anggap berulang-ulang. Berikutnya hadis dari ibnu Abbas radhiyallahu anhu Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kharaja alayhi wa hum dudukun fi majlisil hadzari Jadi kata Ibnu Abbas pada suatu hari Nabi mendatangi mereka iaitu para sahabat yang sedang duduk-duduk di dalam satu majlis jadi Nabi datang menemui sahabat-sahabatnya. Fakal lalu Nabi berkata, Ala ukhbirukum bi khairin nas manzilan maukah kalian ku atau ku kabarkan tentang orang-orang yang mendapatkan kedudukan terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi mengatakan, "Maukah kau beritahukan kalian golongan orang-orang yang mendapatkan kedudukan terbaik atau dianggap paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala?" Jadi ini pertanyaan Nabi ini itu metode salah satu metode dakwahnya Nabi bertanya lebih dahulu. Ketika sudah timbul rasa penasaran, baru kemudian dijawab. Dan Nabi ketika memberitahukan sesuatu itu semua bukan karena nafsunya, tapi memang datangnya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu taala mengatakan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuh. Nabi itu kalau ngomong itu sama sekali tidak menggunakan hawa nafsunya semua yang keluar dari mulut Nabi yang berbentuk nasihat berbentuk sebuah kabar itu semuanya datangnya dari wahyu tapi ada wahyu yang masuk atau dimasukkan ke dalam mushaf iaitu al-Quran. Ada wahyu yang berbentuk hadis qudsi dari Allah yang mengatakan melalui nabi dan nabi mengeluarkan kalimat-kalimat itu berdasarkan persis kalimat Allah. Jadi hadis tetapi kal kalimatnya dari Allah itu hadis kudsi Ada wahyu yang diilhamkan kepada Nabi, lalu Nabi memberitahu dengan gaya bahasa beliau sendiri. Nah dan itu perlu kita ketahui Nabi kalau mengatakan sesuatu perkataannya itu bukan dia yang membuat keputusan. Makanya kali ini Nabi bertanya, maukah aku kabarkan kalian sebaik-baiknya posisi manusia di sisi Allah? Nah ini kan bagaimana Nabi bisa mengetahui? Pasti yang dimaksud adalah orang-orang yang telah direkomendasi oleh Allah Subhanahu Wa ya. Taala. Dan satu lagi yang perlu kita ketahui, jemaah Nabi Allah, Nabi itu kadang-kadang menjawab hal yang sama atau memberitahukan hal yang sama tapi isinya berbeda. Kadang-kadang <coughs> Nabi menyebutkan khairun nas sebaik-baik manusia disebut dalam hadis lain adalah yang bermanfaat pada manusia yang lain. Nanti dalam hadis yang lain khairukum sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Al-Quran Lalu kemudian mengajarkannya kepada orang lain Nanti dalam hadis yang lain Sebaik-baik kamu Mantala umruh wa hasuna amalu Yang paling panjang umurnya Dan paling bagus amalnya Sudah tua Tapi masih istiqamah Sudah tak mampu lagi berjalan dengan baik Tapi tetap salat jamaah di masjid Oh kaputih Lutut sudah lemah Mata sudah kabur Tapi masih beramal eh? Ini sebaik-baik kalian Kata Nabi Jadi jangan merasa anak muda lebih baik daripada orang tua Orang tua itu sudah beramal 60 tahun Anak muda baru beramal 5 tahun Jadi tidak usah soal-soal Merasa bahawa lebih hebat daripada Orang tua yang saleh. Karena ada hari ini kadang-kadang ada orang yang baru lulus S1 sudah merasa lebih berilmu, lebih hebat, lebih soleh daripada jemaah yang mendengarkan khutbahnya. Itu kan Allah beri nikmat memberi tausiah dan salah satu nikmat Allah orang masih mau dengar dan orang yang mendengar itu sungguh-sungguh orang yang merendahkan dirinya. Padahal mungkin dia lebih faham daripada orang yang memberi tausiah. Tapi kerendahan hatinya Mau duduk, mau dengar Di sisi Allah bisa saja Yang mendengar lebih baik daripada yang Memberi ceramah Jadi banyak metode Nabi mengatakan Begini, padahal maksudnya sama Sebaik-baiknya Kenapa bisa begitu? Karena Nabi kadang-kadang Ingin memberitahukan sesuatu Tidak sekaligus Yang kedua Nabi kadang-kadang menjumpai orang-orang yang berbeda yang Nabi tahu dengan mukjizatnya orang ini bermasalahnya di sini maka jawabannya sesuai dengan psikologi orang itu Nah kali ini Nabi ingin memberitahu kita tahu kita maukah kita tahu kata Nabi sebaik-baiknya orang yang berada di dalam kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala Siapa mereka Sahabat menjawab dulu Qalu bala ya Rasulullah Tentu ya Rasulullah Kami ingin tahu nah, Ini di antara adab sahabat Mereka menjawab pertanyaan Nabi Dan kadang-kadang Para sahabat itu Kalaupun tahu Mereka akan tetap menjawab Hanya Allah dan Rasul yang tahu nah, Makanya banyak hadis Yang jawaban para sahabat Allah wa Rasuluhu A'lam Allah dan Rasulnya yang lebih tahu Baik Kemudian Nabi baru menjawab Siapa orang-orang yang paling baik Kedudukannya di sisi Allah Yang pertama kata Nabi Rajulun Akhaza birasi Firasi fi sabilillah Hatta yamuta Au yuqtan Orang yang paling tinggi kedudukannya Paling bagus kedudukannya di sisi Allah yang pertama adalah seorang laki-laki Yang Mengambil pedangnya Lalu dia menaiki kudanya Lalu dia bertempur di jalan Allah Sampai mati atau terbunuh Manusia yang terbaik kedudukannya Yang pertama Orang yang betul-betul bersemangat menggunakan fasilitas yang dia miliki untuk membela agama Allah dan itu resikonya nyawanya antara hidup dan mati dan ini adalah salah satu penghargaan terbesar bagi orang-orang yang senantiasa berjuang membela agama Bapak Ibu yang Allah muliakan Ketika kita berperang Niat Itu tidak cukup Niat Itu tidak cukup untuk mengetahui Kita sedang Berperang fisabilillah atau tidak Ada orang yang ketika ditanya Kamu Berperang kenapa Ya karena Allah saya membela agama Allah. Dia mengaku dia bela agama Allah. Niatnya membela agama Allah. Tetapi jangan lupa kita harus tahu itu jenis perang itu. Perang apa? Karena ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berperang untuk membela kaumnya hati membela kesukuannya itu bukan fi sabilillah nah, yang mem, yang berperang hanya untuk mempertahankan fanatisme kelompoknya itu bukan fi sabilillah bahkan yang membela tanah air kalau tak ada hubungannya dengan pembelaan agama membela tanah air pun bukan fi sabilillah Walaupun terdengar kalimat NKRI harga mati Tapi kalau kita disuruh berperang Malah yang kita perangi sesama mukmin, Tak ada unsur membela agama Malah yang kita perangi orang-orang yang ingin menegakkan kebenaran Ada yang model kadang-kadang ingin menggulingkan presiden yang zalim Tapi diperangi Lalu kemudian berdalih kami membela NKRI itu bukan perang membela agama itu perang membela presiden presiden dengan ijazah palsu jadi jangan mengira semua perang karena agama kalau mati dalam perang yang bukan karena unsur agama tidak ada label syahid dan tidak akan dapat penghargaan apapun malah kita berdosa menumpahkan darah sesama mukmin. Nabi yang katakan yang perang dengan agama itu apa? Yaitu perang li'a'ila kalimatillahil ulia. Perang untuk menegakkan kalimah Allah. Jadi kita diserang oleh kafir atau diserang oleh munafik yang ingin menjatuhkan agama. Lalu kita mengangkat senjata. Kalau kalah kita mati kita menang di dalam surga syahid kalau kita menang maka pahala pun menunggu kita di surga kita tak mati syahid tapi perang sudah capek kita memegang pedang kita lontarkan anak panah setiap anak panah itu berpahala Nabi yang bilang di hadis-hadis sebelumnya -hadis eh. makanya tidak ada ruginya mati dalam surga masih hidup pun mengumpulkan pahala Dan hidup kita lebih mulia Setelah perang Hidup itu lebih mulia setelah perang Daripada menjadi bangsa yang terjajah Lalu kemudian terhancurkan semua sendi-sendi agama Fitnah yang paling besar apa? Yaitu apabila negeri dikuasai oleh orang kafir ada orang salah memahami bahasa Allah dalam surah Al-Baqarah itu ada satu kaliman al-fitnah itu akbaru minal qatil fitnah itu lebih besar daripada pembunuhan nanti di dalam ayat yang lain ada kaliman al-fitnah itu asyaddu minal qatd fitnah lebih kejam daripada pembunuhan kalimat ini terdengar sepotong-sepotong tanpa membaca ayat yang seutuhnya tidak melihat tafsirnya sehingga hari ini ketika ada orang yang memfitnah orang lain ya apakah melalui media sosial atau pergaulan kita sesama apa lalu kemudian kita difitnah di kampung ya Lalu kita menggunakan ayat ini dengan mengatakan al fitnatu asyaq bin al qat. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. <coughs> ini kalau bahasa kita disebut salah minum obat. Eh, Ini salah minum obat. Kita menggunakan ayat itu untuk menafsirkan kalimat fitnah dengan bahasa Indonesia. Karena fitnah dalam bahasa Indonesia itu artinya menuduh orang lain tanpa bukti. Itu fitnah dalam bahasa Indonesia. Padahal fitnah dalam bahasa Arab itu fatana yaftinu artinya diberi ujian. Al-fitan itu ujian yang berbentuk bala musibah. Kalau fitnah dalam bahasa Indonesia Itu dalam bahasa Arabnya disebut buhtan Bahata Ya buhutu buhtan ya. Eh, jadi bukan fitnah itu Kita jauh kata Kata cawa-cawa ambil bahasa, ambil bahasa Arab Lalu masukkan ke bahasa Indonesia Kita tafsirkan versi bahasa Indonesia Maka keluarlah kalimat Hati-hati ya Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan Gara-gara kita difitnah mana ada fitnah lebih kejam daripada pembunuhan Orang yang difitnah walaupun sakit hati kan Tidak mengeluarkan darah Pembunuhan karakter Itu memang hal yang Menjadi resikonya orang-orang yang berdakwah. Membunuh lebih hebat Lebih besar dosanya daripada memfitnah Karena kita telah salah menafsirkan kalimat itu Jadi apa maksudnya Al-fitnah itu asyadu bin al-qatul <tuh> kalau kita buka <tuh> kalau kita buka tafsir itu yang dimaksud di situ Allah akan mengatakan ayat itu di dalam ayat-ayat tentang peperangan yang dimaksud di situ adalah takutlah engkau kalau engkau ya dikuasai oleh orang kafir atau dijajah oleh orang kafir sehingga akan terjadi fitnah kalau engkau dikuasai oleh orang kafir negerimu dikuasai oleh orang kafir akan terjadi fitnah yaitu ujian atau bala paling besar apa bala paling besar Bapak Ibu dimurtadkan akidah kita digadaikan Akhirnya anak-anak kita yang dulu kita muslim gara-gara dijajah oleh bangsa kafir, anak-anak kita kemudian menjadi kafir. Dan itulah fitnah yang paling hebat. Coba lihat negeri-negeri yang dikuasai oleh orang kafir. Itu akidah itu nomor satu untuk kunci masuk surga. Makanya Allah mengatakan Al-fitnatu akbaru Apabila negerimu dikuasai Timbullah fitnah Fitnah itu lebih hebat daripada Engkau dibunuh Itu maksudnya Fitnah dikuasai oleh orang kafir Itu lebih buruk Lebih dahsyat efeknya Daripada qatal Daripada engkau dibunuh Maksudnya lebih bagus engkau berperang untuk dibunuh lebih bagus engkau mengangkat senjata melawan penjajah lalu engkau terbunuh itu masih lebih baik daripada negerimu dikuasa dikuasai. Bapak Ibu bisa bayangkan kalau sempat Indonesia ini dikuasai oleh Belanda dan Jepang ya, tidak ada perlawanan sama sekali. Bayangkan negeri ini akan menjadi negeri berikutnya yang tercatat negeri kafir. Terutama di Aceh Pak. Kalau tidak ada perlawanan Orang-orang yang diberi kemuliaan oleh Allah masa lalu Kalau tak ada Perjuangan, perjuangan Tengku Cik Ditiro, Tengku Umar Tidak ada perlawanan dari Tengku Cot Dipling Kita ini sudah kafir Pak. Kita ini generasi kafir kalau tidak ada mereka Bagaimana mereka berjuang sampai habis-habisan dibunuh ya disiksa demi mempertahankan Aceh jangan sampai dikuasai oleh penjajah alhamdulillah mereka telah tiada mendapatkan penghargaan dari Allah lihat anak-anak kita hari ini Pak Muslim sempat kita murtad sempat kita lahir dalam keadaan kafir untuk bisa menjadi muslim itu susah perlu hidayah dari Allah ha makanya berjuang fi sabilillah itu lebih utama mati lebih utama daripada negeri dikuasai oleh orang kafir. Maka tidak ada cerita Islam menerima nego dengan orang kafir. Tidak ada cerita. Di Aljazair bang itu tahun 1960-an. Eh, tahun 90 di bawah 60-an saya lupa tepatnya penjajah mereka siapa Perancis ya. jadi bahagian utara dari Afrika negeri-negeri Arab yang berada di benua Afrika itu dikuasai sebahagiannya oleh Perancis ya. Aljazair dijajah oleh Perancis sebahagian yang lain nanti yang yang menguasai Perancis itu jajahnya Aljazair, Maroko, Tunisia, ya, yeah. yang dijajah oleh Perancis tu. Lah. Nanti yang sebelah sini, yang di ujung samping, lebih ke utara lagi seperti Libya, itu dikuasai, dijajah oleh Italia. Jadi orang-orang kafir tu dari dulu berusaha untuk menjajah. Salah satu yang membuat mereka semangat untuk menjajah itu apa? Untuk mengambil hasil bumi. Itu nomor dua. Abang. Semangat mereka menjajah untuk membuat akidah berubah di tempat yang mereka jajah. Karena orang-orang Arab itu punya semangat yang diketahui mereka pantang untuk berpindah akidah, maka di saat itu perlawanan besar-besaran. Al-Jazair itu sampai terjadi pembunuhan massal, dibantai habis-habisan. Para pejuang itu terus berjuang sampai akhirnya diberikan hak kemerdekaan uh, tahun 70 sekian kalau saya tak salah. Pak. Saya tak ingat lagi tahunnya. Ya. Yeah. Begitu juga Tunisia. Ya. Yeah. Lebanon. Itu salah satu dari negeri dijajah Perancis. Mereka karena Tak terlalu hebat perjuangan melawan. Apa yang terjadi Pak dengan Lebanon? 50% penduduk Lebanon hari ini Kristen Pak. 50% Islam, 50% Kristian. Aljazair 99% Islam dengan para pejuang yang telah tiada demi membela negerinya kerana takut dijajah oleh orang kafir. Mereka mempertahankan anak cucunya jangan sampai kafir.